Ultimamente hopi ta edificionan monumental cu ta bou restauracion y ta hañando asina nan debido atencion. Un di esakinan ta edificio situa na Zoutmanstraat uno, cu tabata programa pa termina awor na final di 2014. Mirando algun contratiempo imprevisto, awor ta spera di termina comienso di 2015. Aunke cu tur cos a cana manera programa y a spera cu lo a termina cu e proyecto manera planea, asina mes contratiemponan inespera a surgi cu awor tin e proyecto para. Manera boso sa, e ta un edificio hopi bieu, e ta di 1901, e ta un di e tiki edificionan cu ta asina bieu ainda na Aruba. El a bay via un destaho publico, unda meneer Van der Broek a gana e proyecto aki y nos hoben arquitecto Joel Cruz ta esun cu a prepara esaki conhuntamente cu Monumentenbureau. Actualmente tur hende ta pa studia den dje y ta puntrando pakico e proyecto aki no ta caba. Y ta berdad, nos tin un contratiempo cu e proyecto aki, door cu nos a bisa esey tambe den media, cu tur e bentana y portanan lo a wordo traha na un fabrica na Corsou. Actualmente e contratiempo ta cu e container a yega, pero mitad di e material so a yega den dje, dus nos a haya un inconveniencia cu e material. Esey tambe ta tin como resultado cu pa e aña aki lamentablemente nos lo no caba e proyecto aki, loke tabata nos deseonan si. Un parti di e cargacion si a yega caba y ta trahando cu locual cu tin, den espera pa e resto. Y asina finalisa e proyecto na comienso di 2015. Manera boso ta wak actualmente, dus e kozijnennan si a yega, nos a cuminsa cu nan, calidad ta hopi halto, di bon material si, cu mi por bisa cu e detayenan ta hopi bon traha. Dus eseynan ta loke ta bay wordo haci, anto mi ta spera den e siguiente cargacion cu e ora ey e trapinan tambe lo yega cu e balustrada pa e balcon tambe wordo cera. Asina cu e edificio keda cla, e lo ubica diferente oficina cu sigur lo incorpora perfecto cu e balor monumental di e edificio. Nos ta na parti abou, parti abou cu nan ta bay bira e tienda di Seo di Arte, unda dus bo por bende artesania di un caliber hopi halto lo bay wordo bendi kinan y e prome espacio net kinan probablemente lo bira un cafetaria chikito. Nan ta bezig cu ne, pero ta bou encargo si di e fundacion. Ariba lo tin un oficina pa e fundacion di Seo di Arte, tambe lo tin oficina pa UNESCO y m'a comprende cu probablemente un otro organisacion riba tereno cultural tambe lo wordo ubica aki ariba. Mirando tur cos pa por haci restauracion aki posibel, por bisa cu e oficina di monumento a aloca fondonan necesario cerca FDA pa mira realisacion di un proyecto asina importante. E edificio ta propiedad di gobierno, anto el a wordo financia door di Fondo di Desaroyo Aruba. Nos ta hopi agradecido na nan pasobra nan a wak e balor pa tambe inverti dus den nos edificionan monumental. El a costa 1 miyon, 1 miyon 50 mil y e ta un proyecto cu mi ta kere cu tur hende ta bay wak tambe cu ta bale la pena pa drecha den su estado original. Pa Noticia Awenochi, ami ta Aishel Simon. Ta spera cu na comienso di aña 2015 por finalisa cu e proyecto aki y despues continua pa restaura e Kerk Protestant 1846, cu tambe ta un proyecto di Monumentenbureau.